מ'האט גערעדט וועגן א גברא רבה, ס'איז אויך נוגע אביסל, ס'איז היינט געווען די יארצייט פון ר' מאיר שפירא, די מפרסם, די לויט טייל איז געווען די מחדש פון די דף יומי, לויט טייל איז עס געווען די טשארטקובער זיין רבי'ס idea און ער האט עס נאר מפרסם געווען, אבער היינט ז' חשוון איז געווען די יארצייט. so אין די פנקס, די diary פון די חברה קדישא פון די שטאט לובלין איז אנגעקומען צו די אמרי אמת, ס'איז געלעגן ביי אים אינדערהיים, און ר' מאיר שפירא געווארן רב פון די שטאט לובלין איז ער געקומען באזוכן צום אמרי אמת. לכבודו פון ר' מאיר, היות ער איז געווארן דער רב פון לובלין האט ער ארויסגענומען דער פנקס וואס ער האט געהאט ביי זיך און ער האט געוויזן א מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה, מ'זעט די גרויסע מעלות התורה און וואס מיינט באמת א גברא רבה. ברענגט ער אזוי, דער מהרשל איז געווען דער רב פון די שטאט לובלין, ער האט אליינס אריינגעשריבן דעם פנקס, מעשה שהיה כך היה. ס'איז געווען א יונגערמאן וואס האט נישט געהאט קיין קינדער און נעבעך זיין פרוי איז געווען מורא'דיג קראנק, זי האט געהאלטן ממש ביי די גסיסה, זי האט געהאלטן ביים שטארבן, האט זי מרוב צערה געזאגט צו איר מאן, וואס וועט זיין, יעדער גייט פארגעסן פון איר, זי האט נישט, זי האט נישט קיין קינדער נעבעך, עס וועט נישט בלייבן קיין זכר. האט זי געבעטן פון איר מאן א שווערע טובה, אבער ער זאל שווערן אז ער גייט נישט חתונה האבן מיט א צווייטע, און אזוי וועט כאטשיג ער געדענקן וועגן זיין ווייב. ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, זי האט געהאלטן אין א גאר א שווערע מצב, ער האט איר נישט געוואלט מצער זיין, בלית ברירה, ער האט נישט געהאט וועמען צו פרעגן, at the moment האט ער געשוואוירן ער גייט אזוי טון. זי האט געזאגט זי איז מורא'דיג מכיר טוב, און נאך אפאר מינוט שפעטער איז זי נפטר געווארן. again, די מהרשל שרייבט די מעשה. נאך אפאר טעג פון די שבעה, נאך די שבעה, די מאן איז צוריק געגאנגען בית מדרש לערנען, אבער עס איז געווען זייער obvious, דער מענטש איז אין א deep deep depression, ער האט נישט געגעסן, ער האט נישט געטרינקען, ער האט נישט געשלאפן, און מען האט געטראכט נעבעך ער האט פארלוירן זיין ווייב, עס וועט אדורכגיין אביסל צייט און ער וועט זיך צוריק אויפוועקן. מען האט אים אנגעהויבן רעדן שידוכים, איז ער געווארן מער depressed, מער violent, מער aggressive, מען האט געזען עפעס ליגט דא, עפעס, אכן יש דבר דא, ס'איז עפעס דא. מען האט נישט געוואוסט וואס צו טון. און מען איז געגאנגען און מען האט מעורר געווען די מהרשל, רבי ס'דא עפעס wrong מיט די אינגערמאן, there's more to the story, און מען דארף זען וואס מען קען אים העלפן, האט אים אריינגערופן, ער האט גארנישט געוואלט זאגן, ער איז געבליבן שטיל, ביז די מהרשל האט געזאגט בגזירת מרא דאתרא בין איך דיר מצווה און מחייב זאלסט מיר דערציילן די גאנצע אמת. האט די אינגערמאן אויסגעפלאצט אין א געוויין, ער האט דערציילט אז ער האט געשוואוירן פאר די ווייב אז ער וועט נישט חתונה האבן מיט א צווייטע, ממילא איז ער מורא'דיג depressed, he is locked up for life, ער ווייסט נישט וואס צו טון. מהרשל האט געהערט די מעשה האט ער געזאגט ס'איז א גאר א הארבע שאלה, מ'קען עס נישט פסק'נען אזוי אויף איין פיס, די נאכט וועט אריבערגיין און ער וועט געבן א פסק אינדערפרי, ער וועט זיך אריינלייגן אין די שאלה און ער וועט געבן א פסק אינדערפרי. ער קומט אינדערפרי זאגט ער ס'איז טאקע געווען א שבועה, אבער ס'איז א שבועה against א מצוה פון פריה ורביה. ער האט געשריבן א לאנגע תשובה און ער האט געשריבן ס'איז מותר, נישט נאר ס'איז מותר, נאר ער איז מחיוב חתונה צו האבן נאכאמאל. ארלעדיגט, מ'האט אים גערעדט שידוכים, בשעה טובה האט ער א שידוך געטון, ער איז געגאנגען לחופה, עס איז געווען א גרויסע שמחה אין די שטאט, די גאנצע שטאט האט זיך מיטגעפרייט. ס'איז נישט אדורך אפאר טעג נאך די שבע ברכות, תיכף בגמר השמחה, suddenly די אינגערמאן איז drop dead, איז נפטר געווארן, רחמנא לצלן. מ'האט דערציילט פאר די מהרשל אז די אינגערמאן איז נפטר געווארן, האט ער געזאגט מ'זאל מאכן א רעגולער לוויה, אבער מ'זאל גראבן א קבר, מ'זאל אבער נישט צודעקן די קבר, פאר סתימת הגולל זאל מען אים רופן. ארלעדיגט, די עולם האט פארשטאנען סגייט דא זיין עפעס אינטערסאנט, די גאנצע עולם האט זיך צוזאמגענומען, עס איז געווען א ריזיגע לוויה, פאר סתימת הגולל האט מען גערופן דעם מהרשל, און ער איז אריינגעגאנגען אין קבר אריין, און ער האט אריינגעלייגט עפעס אין די הענט פון די נפטר. ער האט געהייסן יעדער זאל אוועקגיין פון די פעלד פון די בית החיים, מען זאל נישט צודעקן די קבר, ס'איז נישט אדורך קיין לאנגע צייט און בא הרוג ברגליו, דער יונגערמאן איז אנגעקומען אין שטאט אנגעטון מיט די תכריכים כאחד האדם, א געזונטער מענטש אבער מיט ווייסע קליידער. פארשטייט זיך די גאנצע שטאט איז אנטלאפן, יעדער האט געציטערט צו רעדן מיט אים, און אפאר brave מענטשן זענען צוגעגאנגען, זיי האבן געפרעגט, דערצייל אונז וואס איז דא געשען? האט ער געוויזן די בריוו וואס די מהרשל האט אריינגעלייגט אין זיין האנט, געווען געשריבן צו די פמליא של מעלה, תורה לא בשמים היא, איך האב גע'פסק'נט אז זאל חתונה האבן מיט א צווייטע פרוי, וגוזר אני עליכם אז מען זאל אים צוריקשיקן צו מיר. ער האט געענדיגט די איגרת, ידידכם שלמה. אזוי האט ער געענדיגט די בריוו. ויהי לפלא. ער קומט אן צוריק אהיים, פארשטייט זיך די ווייב איז ארויסגעלאפן מרוב פחד, זי האט נישט געוואוסט, זי איז נישט געווען דערצו צו לעבן מיט א טויטע מאן, זי האט נישט געוואוסט וואס גייט דא פאר, זי האט נישט געוואלט האבן קיין מגע ומשא מיט אים, זי איז ארויסגעלאפן. לויפט צוריק די אינגערמאן צו די מהרשל און ער זאגט, מה הועילו חכמים בתקנתם, האסט מיר גארנישט געהאלפן, זי איז נישט גרייט צו וואוינען מיט דיר. האט די מהרשל געזאגט, איך וועל עס שוין care נעמען, זארג דיך נישט, ער וועט אלץ מסדר זיין. צום סוף שרייבט די מהרשל, ער האט עס מסדר געווען, ער שרייבט אליינס אין די פנקס, על כן התפללתי לה' שישכח כל המעשה, די מעשה זאל פארגעסן ווערן, וישתקו הדברים. און ער ענדיגט צו, וכך הוה. און די פרוי איז צוריק געגאנגען and they lived happily ever after. שרייבט די מהרשל ווייטער, וכתבתי כל זה לזכרון, לזכרון דברים, ויהיה לזכרון און ער ענדיגט צו, וגדול אות אחרון של שכחה. יותר מן הראשון, דער פאקט אז די עולם האט פארגעסן פון די מעשה איז א גרעסערע נס ווי דער עצם נס אז ער איז געווארן לעבעדיג. ווייל עטליכע תלמידים פון ר' מאיר שפירא האבן דערציילט די מעשה, זיי האבן עס געהערט פון ר' מאיר אליינס. איינער פון זיי איז געווען ר' ישראל אברהם שטיין, דער פאלטיטשאנער רב אויף fourteen און fifty fifth, ער האט עס דערציילט פאר ר' אהרן קאטלער. ר' אהרן קאטלער איז מורא'דיג נתרגש געווארן, און ער האט געזאגט ס'איז א חיזוק אז מ'זעט די אמונת חכמים, די כח התורה, ער האט מורא'דיג, ער איז געווען זייער excited מיט די מעשה. Now, ווער איז געווען דער יונגערמאן? So לעצטנס איז געדרוקט געווארן, איינער פון די גדולי פוסקים פון די תלמידים פון די מהרש"ל איז געווען דער מטה משה. מען ברענגט אים צו, דער מגן אברהם ברענגט אים צו, דער ב"ח ברענגט אים צו, אסאך אנדערע ברענגען אים צו. ס'איז אינטערסאנט, ער פלעגט שרייבן זיין נאמען משה מעס. און מען ברענגט זיינע ווערטער, און ווען די אנדערע ספרים ברענגען זיינע ווערטער, שרייבן זיי בשם ר' משה איש חי. So something is going on here. מען האט נישט געוואוסט וואס דאס איז, ס'איז געווען אסאך השערות ווער דאס, ס'איז געווען וואס האבן געזאגט אז ער קומט פון משפחת מעס, מ עין סמך סמך, similar צו מעסינגער, אזא סארט נאמען, טייל האבן געזאגט אז מעס איז ראשי תיבות מלמד תינוקות, אבער ס'איז קיינמאל נישט געווען קלאר ווער דער מענטש איז געווען. לעצטנס האט מען געדרוקט פון פשעווארסקער רבי רבי לייביש'ל אז ס'זעהט אים אויס ברור אז דער מטה משה איז געווען דער אינגערמאן, פארדעם פלעגט ער חתמ'נען משה מעס. אז ער איז דאך געשטארבן, דאס איז געווען דער אינגערמאן, און היות די מהרש"ל האט געדאווענט אז מ'זאל פארגעסן די מעשה, האט מען פארגעסן פון די מעשה, קיינער האט עס נישט געדענקט, און די אלע השערות זענען געווארן צוריק לעבעדיג, על כל פנים מ'זעט וואס מיינט א גברא רבה ווי די מהרש"ל.